Tere taas, armsad televaatajad! Oleme tagasi siin TV7 stuudios saatega Küsimärk. Täna on meil teemaks, kas aeg saabki otsa. Ja minuga on stuudios pastor Veiko Võsu ja Allan Kroll. Tere tulemast! Tänan kutsumast! Kõigepealt ma pöördun sinu poole, Veiko, ja tahan küsida, mis küsimus see selline on, kas aeg saabki otsa? No see on üks hea küsimus, aga küsimused on meie saate külaliselt Allan. Ütle siis, kas saab aeg otsa või ei saa? Ma näen Uues Testamentist üsna selgelt, et Jumalal on nii öelda kalender. No, ma ei usu, et Jumalal on oma taevases kabinetis kalender, nii nagu mul vanglas töö juures on kalender, kus on siis kirjas, mis ja kus ja millal hakkab toimuma. Aga me näeme, et mingi sarnane asi on. Näiteks Apostlite tegudes 17. peatükis Salm 26 ütleb seda, et Jumal on enne määranud ajad riikide ja rahvaste jaoks või Apostlite teod 1.7 ütleb, et ette määratud ajad, mida teie ei tea, aga isa omas meelevallas on määranud või noh, kõige selgem ilmselt paljudele tuttav Galaatia 4.4, kui aeg täis sai, siis Jumal läkitas oma pojani, et tema taevases kalendris oli märgitud, et teatud ajal peab Messias sündima. Ja ma usun, et see ei puuduta ainult selliseid suursündmusi nagu Jeesuse sünd. Ma usun, et see puudutab kõiki sündmusi, mis maa peal Jumala plaanis on märgitud. Ja ma usun tõesti, et aeg on selles mõttes Jumala kalendris otsa korral, oli juba 2000 aastat tagasi, kui apostel Johannes kirjutab, et lapsukesed, nüüd on viimne aeg või viimne tund. Ehk siis aeg tõepoolest on otsa saamas. No võt, see on üks huvitav asi, et kui me nüüd räägime sellest, Jumal teab asju ette ja tal on ajad määratud, kas siis kõik on määratud? Kas selle aja sees on ka kõik määratud või ette määratud, nagu paljud täna küsivad? Kindlasti ma ei usu sellist fatalistliku ettemääratuse versiooni, et noh, mida ma tihti peale oma hoolealustet kuulen vanglas, et noh, ju siis nii oli määratud, ju siis nii pidi minema. Et see on selline hea viis oma vastutusest kõrvale hiilid öelda, et kuskil mingisuguses kõrgemas plaanis oli see kirja pandud, et peab nii minema. See oli teise sajandi lõpu kirikuisa Tertullianus, kes ütles minu mõelest väga tabavalt, et sõnasõnat ei tsiteeri, aga ta ütleb, et meil tuleb vahet teha sellel, mida Jumal ette teab ja mida Jumal tahab. Jumal teab kõike, ta teab ka seda, mida ta ei taha. Näiteks ta ei taha, et ükski läheks hukka, aga samas ta teab, kes lõpuks lähevad. Nii et selles mõttes Jumal teab kõiki neid asju, mida inimtsivilisatsioon oma lõpututes eksperimentides ette võtab, aga see ei tähenda, et see on automaatselt tema tahe ja tema plaan, sest noh, see teeks Jumalast mingisuguse skisofreeniku, kes ühelt poolt teatud asjad keelab ja siis määrab samas inimesed ette just neid samu asju tegema, mida ta just keelab ja siis karistab selle eest, et inimesed tegid seda, mida tema määras neid tegema. Nii et noh, see on täiesti välistatud ebaloogiline. Et Jumal teab kõik ette, aga me peame vahet tegema sellel, mida ta teab ja mida ta tahab. Vahel öeldakse, Jumal on ajast väljas, et ta tegelikult näeb neid asju ette, mis juba sünnivad. Kas ta näeb ette ka selle loodu lõppemist? Kui meie räägime nagu aja lõppemisest, siis me vist räägime ruumi ja aja ja kuidas seda öeldakse. Lõppemisest. Eks ole kõik see, mis meie kolm dimensiooni on, mida me siin tunneme. Et kas see on midagi sellist, mille Jumal algselt ette plaanis? No selge on see, et Jumal ei ole ise piiratud oma looduga. Eks aeg, ruum, energia, kõik need asjad ei ole midagi sellist, mille sees Jumal ise peab nagu liikuma nagu mingisuguses raamistikus. Mõnikord ma olen seda püüdnud seletada nii, et noh, kujutame ette, et see laud siin on meie aeg, ruum, see dimensioon ja meie siis liigume. Kristlik nägemus on ikkagi selline lineaarne, mitte tsükliline, nagu võib-olla idareligioonides, et kusagil see asja algas, mingid etapid ta läbib ja siis jõuab lõpuni. Et meie oleme niimoodi oma, kas siis inimtsivilisatsioonina või üksik isikutena siin selle aegruumi dimensiooni, siin selle lauakese peal kõndimas. Aga Jumal on siin ja siin ja siin ja siin ja igal pool ümber. Teda ei piira tema enda loodud aeg, ruum ega mingisugused muud raamid. Nii et otse loomulikult, kuna ta on kõikel viibiv, kõike teadev, kõik võimas igavene Jumal, siis ta teab, millega kõik see lugu ka lõpeb. Ja sellepärast näiteks
see on veel omaette teema, kui me räägime võib-olla lõpuaegadest, millega asi lõpeb, aga me võiks rääkida ka nii-öelda eelaegadest, kuigi seda isegi ajaks ei saaks nimetada, sest aega veel ei ole, aga öeldakse, et enne maailma loomist Jumal määras meid olema pühad ja laitmatud tema ees armastuses, enne maailma loomist määras meid tema lasteks saama. Et mitte midagi pole veel olemas, ainus olemas olev reaalsus on Jumal ise, mitte midagi muud ei ole. Ja kui keegi küsib, et mida see Jumal siis seal nii-öelda suures uhkes üksinduses tegi, siis võid ilma igasuguse maania grandi osata öelda, et mõttes minust ja mõttes sinust, sest et ta siis määras sind olema see, kes sa praegu oled, Jumala laps. Nii et Jumal on jah täiesti aja ja ruumi väline, ta teab, millega see asi algas, ta teab, millega kogu see inimtsivilisatsioon lõpeb ja mis saab pärast. Piibel räägib sellest, et meid ootavad ees ajastute ajastuud, mõlemad mitmuses, aioonid ja aioonid kreeka keeles. Et noh, ma arvan, et aeg kui selline ei lakka eksisteerimast, et tulevad tulevased ajastud. Ja nagu Paulus Efesuse kirjas väga huvitavalt kirjutab, et Jumal näitab tulevastel ajastutel oma armu ülemäärast rikkust meile Kristuses Jeesuses. Et kui meie arvame, et me oleme kõike juba näinud ja kõike kogenud, siis Jumal oma suurest tagataskust võtab välja midagi, ütleb, aga vaata seda. Seda te pole veel näinud. Nii et terve tulevik, kõik need ajastute ajastud on mõeldud ka selleks, et Jumala loomust ja tema headust ja tema suurust tunne õppida. See on kristlasele vist üks päris oluline ära tõdemine, et see siin on ajalik ja Jumal on ajatu ja et tal on plaan kõigest sellest läbi. Räägi, kas paljud kristlased mõtlevad selle peale ja kui oluline see on meile teada nendest tulevastest ajastutest? No tundub, et tega ikka väga paljud ei mõtle, ei tule mulle meelde täpselt, kes selle tsitaadi autor on, aga loodan, et ta andestab mulle, et ma tsiteerin ilma viitamata. Ütles inimene nii, et tundub, et paljud inimesed valmistuvad oma puhkuse reisiks põhjalikumalt kui oma igavikuks. Et kui ma lähen puhkuse reisile, siis ma plaanin, et siis ma lähen sinna ja siis ma ööbin seal ja siis ma lähen sealt edasi. Aga oma igavik, see, mis on see kõige tähtsam koht ja see kõige tähtsam otsus minu elus, et selle suhtes paljud inimesed lihtsalt, ma ei tea, kas hoiavad pöialt, et noh, ehk läheb hästi ja ma ei usu, et väga paljud meist oleks tegelikult teadlikult selleks valmistunud. Kunagi lägin ühte klepekat, soomekeelset klepekat ühe auto tagas tange peal, kus oli kirjutatud, et paljud ütlevad, et ma võtan Jeesuse vastu kell 12.00, aga surevad kell 11.30. Et noh, isegi kui mingi aimdus on, et võib olla ma millalgi peaks, siis ma noh, lükkan edasi. Ja tegelikult noh, inimene, kes seda otsust edasi lükkab ilmselgelt, ei ole valmis. Et kunagi hiljem tegelen nende küsimustega. See on nüüd mitte kristlasele. Kas ja kui oluline on kristlasele teada, mis on tulemas? Absoluutselt kindlalt on. Ma siin tahaks lugeda ühe pühakirja teksti, mis seda minu mõelest väga hästi illustreerib. See on Luuka 17. Ja ma loen salmist 26. Jeesus ütleb siin nii. Ja just nõnda, nagu sündis Noa päevil, on ka inimese poja päevil. Nad sõid, jõid, võtsid naisi, läksid mehele selle päevani, mil Noa läks laeva ja tuli veeuputus ning hävitas nad kõik. Nad on siis noh, selle maailma inimesed. Ja huvitav on see, et siin ta ei maini kõiki neid seksuaalperversusi ja mida iganes me näeme esimesest Mooses raamatust. Siin ta ütleb lihtsalt, sõid, jõid, võtsid naisi, läksid mehele. Elasid täiesti tavalist igapäevaelu. Siis äkitselt tuli. 28 salm ütleb siin Luuka 17. Nõnda samuti ka nagu oli Loti päevil. Nad sõid, jõid, ostsid, müüsid, istutasid, ehitasid hooneid, aga sel päeval meil Lott lahkus Soodomast, sadas taevast tuld ja väävlid ning hävitas nad kõik. Otse nii samuti on sel päeval, mil inimese poeg ilmub. Nii et noh, Jeesus räägib enda tagasi tulemisele eelnevast ajast, ütleb, et see sarnaneb Noa ja Loti päevadele. Et siin on terve rida neid asju, mida siit võiks välja noppida, aga ma praegu keskenduks nendele kahele tegelasele endale. Noa teadis üle 100 aasta ette, et see on tulemas, ehitas laeva, öeldakse piiblis, et enda ja oma perekonna päästmiseks. Hebra kirja ütleb, et ta oli õiguse kuulutaja, ehk siis ta tegi midagi ja ta kuulutas midagi ja ta oli valmis ja suutis päästama perekonna. Lott ei teadnud mitte midagi. Lotil, noh, võib öelda nii, et Noa oli siis sümbol kristlasest,
kes on teadlik sellest, mis on tulemas, kes nagu piiblis öeldakse, kes mõistis aegu ja teadis, mida pidi tegema. Lott on, mina usun, sümbol sellest kristlasest või nendest kristlastest, kes küll päästetakse, aga nii nagu Paulus ütleb, et otse kui läbi tule, et noh, saan minema küll, kõige selle sisse ei jää, aga samas noh, nagu me näeme, et ta kaotas tohutult palju selle tõttu, kaotas oma naise, kaotas kõik, mille nimel ta oli elanud. Et minu küsimus oli, kus oles kõige esimene teema, mida ma, see oli 96. aastal, kui ma hakkasin seda lõpuaegade teemat õppima ja kõige esimene, mille Jumal mulle südamesse pani, et ammu enne mingisuguseid metsalise märke antikristusi üles võtmisi või midagi sellist, et just see valmidus ja see sama näide, et kumb sa oled, kas sa oled noa tüüpi kristlane või loti tüüpi kristlane, kas sa tead, mis on tulemas ja valmistud selleks, ehitad laeva, või sa lihtsalt ehitad ise enda elu, kuskil elad oma nagu mingisugust väike kodanliku igavat elu ja mõtled, et noh, ehk ikka kuidagi millalgi pääseks. Ja noh, minu üleskutse kindlasti oleks see, et me kristlastana peaks ikkagi pigem tahtma olla sellised noa tüüpi kristlased. Et kooli võrdlus kasutades, et pigem ikka võiks olla viie mees kui kolme mees. Et noh, kolme mees ka läbi ei kuku, aga ütleme, et väga edukalt ega hästi ei lõpeta. No inimesed sageli ei julge mõelda sellel teemal just sellepärast, et tegemist on A, kas surmaga, ihuliku surmaga või siis sellega, mis on nagu teadmata või tundmata. Ja just selles samas kontekstis nad ei mõtle selle peale või ei juleta mõelda, et mul on praegu see minu elu ja küll Jumal hoolitseb mu eest, et kas see ongi see nagu loti mõtteviis, mida sa just kirjeldasid. Isenesest ei ole ju midagi halba selles. Ja ma usun, et see oli ka täpselt see põhjus, miks Jeesus selles kontekstis ei nimeta seda, mida me loeme esimese Moosese 6. peatükist, et maa oli täis vägivalda ja siis igasugused muud jubedad asjad, et miks ta toob välja just sellised igapäeva olmetegevused, söömine ja joomine ei ole patt. Naise võtmine või mehele minek ei ole patt, maja ehitamine ei ole patt, eks? Aga ma usun, et mida ta silmas peab on see, et selle olme küsimused võivad meid nii kaasa tõmmata endasse, et meie vaimulik tunnetus lihtsalt kaob ära. Me nagu upume ära nendesse igapäeva toimetustesse. Teises kohas Luuka 21. peatükis näiteks Jeesus räägib ka lõpuaegadest ja ütleb, et vaadake, et ei koormaks oma südant, vana eestikeelne tõlge ütleb, liig söömise ja purjutamisega, et see päev ei saaks tabada teid ootamatult nagu linnupäev. Linnupäeljad ütleb, et see tuleb kõigi peale, kes maa peal elavad. Ehk siis, et on asju, mis koormavad inimsüdant nii, et ta vastuvõtja või nii-öelda see millega ta peaks seda signaali Jumala käest kuulma, see lihtsalt ei toimi. Vaim on tönts ja siis loomulikult ei tegelda selle teemaga. Ja üks teoloog Matthew Henry, võib-olla mõnele tuttav tema kommentaaride kogu, siis tema ütles väga tabavalt või kirjutas väga tabavalt, et iga päeva eesmärk peaks olema valmistumine viimseks päevaks. Ja mitte ilmtingimata mingiks globaalseks apokalüptiliseks viimseks päevaks, vaid näiteks oma enda viimseks päevaks. Et noh, mina ei pruugi teada, kas Jeesus tuleb tagasi minu elu jooksul või mitte, aga minu viimne päev tuleb nii ehk naa, seda ma tean küll. Ja ma usun, et kui ma selleks olen valmistunud, siis ma olen valmistunud ka selleks globaalseks apokalüptiliseks viimseks päevaks. Ja kui ma selleks ei ole valmis, siis ma ei ole valmis ka selleks suureks Jeesuse tagasi tulekuks või mingiks globaalseks viimseks päevaks. No üks asi, mis kindlasti Lotti ja Noad nagu ühendab või mis on nagu sarnane, on see ajastu. Ajastu kirjeldus on seal üsna sarnane ja see perversuse tase on ikka meeletult kõrge. Ja kui me seda tänase päevaga võrdleme, ega me palju vist maha ei jää või mis sinu arvamus on? Ilmselt mitte. Ma arvan, et seal ei ole väga palju neid asju, mida võiks öelda, et näed, neil oli ja meil ei ole. Et noh, esiteks meid on palju rohkem kui neid siis. Seetõttu see tonnaaž kurjust, mida inimkond suudab tekitada, on palju suurem. Ja see on ka Jumala jaoks mitte viimase tähtsusega asi. Et kui Taanile raamatus ta ütleb kuningas Belsassarile, et sind on kaaludega kaalutud ja leitud kerge olevat, et sa Jumala asjades oled kerge kaalane ja patu asjades oled nagu raske kaalane, et siis on asjad halvasti ja ma usun, et see puudutab mitte ainult üksikisikuid, vaid terved rahvaid ja maid ka. Et kui see patu tonnaaž saab täis, natukene kõrvale põige võibolla, Abraham kõnnib Kaanani maal koos Jumalaga ja Jumal ütleb, et ma ei saa praegu anda mitte jalatäidki maad sulle.
aga 400 aasta pärast sinu järeltulijad saavad selle maa endale, sest emorlaste süü ei ole tänini veel küllaldane, ehk siis nende patu nii-öelda karikas ei ole veel täis, sinna tilgub veel 400 aastat kurjust ja ülekohut. Ja siis, kui me loeme näiteks seda iisellaste Kaananimaa vallutust, siis mõned, noh jällegi oma töös ma vanglas näen, esitatakse küsimus, et kuidas Jumal nii jõhkralt ära hävitas? Mõtlen, et sina näed seda hetke, kui sadas kohtumõistmise tuli peale neile, aga sa ei näe neid sajandeid enne seda, kõike seda kurjust, mida siis tehti. Noh, näiteks arheoloogid on leidnud, see on nende Kaananimaa rahvaste ja ümbritsevate rahvaste seast. Seal on tuhandeid ja tuhandeid haudasid, kus on näiteks Molokile või teistele ebajumalatele toodud ohvrid, lapsed, kes on kas siis elusat või surnud ära põletatud, pandud suure ebajumala hõõguvatele metallkätele nii, et nad seal ära põlevad. Et kui palju Jumal peab taluma sellist asja, kui kaua ta peab silma kinni pigistama. Ja sellepärast Abrahamil ütleb, et praegu ei saa. 400 aasta pärast on karikas täis ja siis see, mis oli Iisraeli rahvale õnnistuseks, et nemad said maa endale, see oli Kaananimaa rahvastele jällegi kohtumõistmiseks. Et kui kaugel see patukarikas täitumisest on praegu, ei oska mina öelda, aga noh, seda me näeme, ma arvan, uudistest kuuleme ja vaatame iga päev, et sinna ikkagi tilgub kogu aeg ja palju ja ma arvan, et mõnikord võib-olla isegi tilgu, vaid lausa niriseb juurde sinna. Allan, küsin otse, mis juhtub, kas juhtub nii, et Jeesus viib oma koguduse enne ära, kui hakkab tuldi päevlit sadama või kui ta tuleb nii-öelda teist korda maa peale? Ma tean, et on väga palju erinevaid lähenemisi ja võib-olla sa hästi lühidalt käid need korraks läbi, kuna sa oled piibliõpetaja ja ma tean, et sa suudad seda väga niimoodi kompaktselt edasi anda. Piibli valgel. Sellega on väga palju segadust olnud ja need arvamused on täitsa nagu seinast seina, et kas on ennem tribulatsiooni keskel või lõpus või kas üldse Jumal viib oma rahvast ennem ära, kui ta hakkab siin kätte maksma? No ma teen siis sellise hästi kiire lühi ülevaate sellest, et millised on kõige levinumad teooriad üldse seoses lõpuaegadega, siis eshatoloogia õpetus lõpuaegadest või viimsetest asjadest. On selline õpetus Eestisse ka, ma näen sisse imbumas ühte nende esindajate raamatut, ma siin lugesin ja töötasin läbi. Ta nimetatakse preterismiks. Preterism siis väidab seda, et kõik need sündmused, mida me loeme näiteks evangeeliumide lõpudest, siin Mattuse 24, Markuse 13, Luuka 21, ilmutusraamat, 1. Tessaloonika 4, 5, 2. Tessaloonika 1, 2, et need kõik on juba aset leidnud. Et need leidsid aset siis, kui 70. aastal Rooma kindral Titus hävitas ära Jerusalemma linna, vallutas Iisraeli ja nii, et noh, lõpuaeg nende jaoks juba jõudis kätte. Et kõik on juba toimunud, ilmutusraamatu sündmused on juba tegelikult möödas, on osaline, on täielik preterism, osaline väidab, et noh, teatud sündmused on meil ees. Täielik preterism ütleb, et kõik on möödas. Et noh, me üldse ei pea piiblist nagu otsimagi mingid lõpuaja märke, sest need kõik on juba ajaloos aset leidnud. Siis on sellised nii-öelda rahuriigi ehk milleniumiga seotud teooriad. On selline teooria nagu amillenialism, mis siis väidab seda, et mingisugust tuhandaastast rahuriiki ei tulegi, see on lihtsalt sümbol mingist pikemast perioodist, noh näiteks kogudusajastust. Kuskil viiendast sajandist hakkas, noh neljandast viiendast sajandist hakkas see levima, et kirik ongi see rahuriigi kehastus ja kirik on võimul, rahuriik on kohal, Kristus läbi oma koguduse valitseb ja kurat on kinni seotud. Ehk et me oleme praegu siis just kui rahu... Jah, sisuliselt, et praegu Kristus läbi oma koguduse valitseb ja saatan on evangeeliumi kuulutamise läbi seotud. On selline õpetus nagu postmillenialism, mis väidab seda, et ei, Jeesus tuleb päriselt tagasi, aga et see rahuriik maa peal saab enne läbi ja siis ta tuleb ja rajab siia siis selle nii-öelda uue reaalsuse, uue taeva, uue maa. On selline, mida noh, mina isiklikult pooldan, on premillenialism, et Jeesus tuleb tagasi enne seda rahuriiki, millest ilmutusraamat räägib. Nüüd minnes natukene veel detailsemaks siis nendest milleniumidest. Järgmine termi, mida sa kasutasid, oli see tribulatsionism. Mõnel vaatajal kuulajal läheb keel sõlme juba nendest terminitest, mingid preterismid, amillenialismid, pre-post tribulatsionismid.
Aga noh, paraku sellist terminoloogiat raamatutes kasutatakse, et noh, ei saa üle ega ümber, meeldib või ei meeldi. Paraku selleks, et mingi nii-öelda teoloogiline kirjaoskus säiliks, on tarvis neid asju teada. Tribulatsioon, ehk siis viletsuse, kannatuste, tagakiusamise, antikristuse valitsusaeg. No, enamasti seda nimetatakse siis kas siis 7-aastaseks perioodiks või siis nii, et esimesed 3,5 aastat on nagu kergem viletsus ja teised 3,5 aastat raskem. See konkreetselt antikristuse peaaegu täielik valitsuse võim. Ja on 3 teooriat siis, mis puudutab kogudus selle viletsusaega seoses. On posttribulatsionism, mis väidab seda, et kogudus jääb kõige selle keskele, läheb nendest aegadest läbi ja Jeesus tuleb kogudusele järele pärast seda suurt viletsust. Ehk siis, et noh, antikristus ajast meie ei pääse. Siis on mittribulatsionism, mit tähendab siis keskel, mis väidab seda, et Jeesus tuleb 3,5-aastase kergema viletsuse ajal järgi, selle lõpus tuleb järgi kogudusele, viib meid siit minema. Et ütleme, et raskema aja sisse meid ei jääta, aga päriselt täielikult me ka ei pääse. Ja siis on pre-tribulatsionism, noh, eesliide pre tähendab siis, et see on midagi, mis on enne. Pre-tribulatsionism siis on õpetus, mis kinnitab, et kogudus võetakse ära enne, kui see suur viletsus tabab. No, näiteid on palju, mida tuuakse, need samad Lott ja Noa, et Noa viidi ära, siis tuli veeuputus, Lott viidi välja Soodomast, siis tuli häving. Sellel on oma nõrgad kohad. No, näiteks kas või see, et kui ma loen kirikuisasid, siis no, kirikuisade kirjutistest me näeme, et nad uskusid ikkagi seda, et kogudus läheb antikristus ajast läbi. Ja noh, mõni ütleb, et kirikuisad ei maksa midagi, no nii palju nad ikkagi maksavad, et paljud neist olid ise apostlite õpilased. Et kui kirjutab keegi, kes oli Pauluse, Peetruse või Johannese õpilane, et mina arvan sellest nii ja sa tead, et see inimene sai piltlikult öeldes olla Pauluse, Peetruse või Johannese Jumala teenistusel või piiblitunnis ja küsid otse, et kuidas selle asjaga on. Või siis keegi, kes elas võib-olla sajandeid hiljem ja loeb neid kirjutisi, siis noh, need peaks olema vähemalt üks argument. Ainult selle põhjal loomulikult järeldusi teha ei saa. Ma tean, et inimesed tahavad pigem selliseid konkreetseid vastused, nii nagu sinagi küsid. Ütle siis, mis on. Kunagi ma olin noor kristlane, kui ma lugesin Billy Grahami raamatut Lähenev kabja plagin, siis noh, lõpuaegadest ta seal kirjutab ja mind häiris see, et miks ta ei ütle otse. Et no kas siis jääme kõige selle antikristus aja sisse või meid päästetakse sellest. Ja ma ütleks, et praegu tegelikult mulle pigem meeldib see lähenemine. Ja miks? Põhjus on selles, et kui me valmistame inimesi ette, et ärge muretsege, meie laseme siit jalga enne kui asi karmiks läheb. No seda nimetatakse eskapismiks, nii-öelda see põgenemismentaliteet. Nii kui pääseme, meil ei ole mitte midagi muretseda, Issand Jeesus tuleb hea ja viib meid siit hädaurust ära. Aga mis siis, kui nii nagu Jeesus esimese tulekuga oli inimestel hulk teooriaid, mis osutusid täiesti ekslikuks? Mis siis, kui Jeesuse teise tulekuga ka mõned meie lõpuaegade teooriad osutuvad ekslikuks? Turvalisem on pigem arvestada sellega, et võib-olla meil siiski tuleb nendest katsumuse aegadest läbi minna ja olla selleks valmis ja olla meeldivalt üllatunud, kui meid selle eest ära võetakse. Pigem nii, kui vastupidi, et me kuulutame igal pool, et ärge muretsege, me laseme siit jalga enne, kui asi karmiks läheb. Ja siis äkitselt võib-olla osutub nii, et aga võib-olla päris nii kergelt ei pääse, sest ega kristlased läbi ajaloo, esimesed kristlased, kellele kogu need tekstid adresseeriti, ju pidid minema läbi väga julmadest tagakiusamise aegadest. Ja kui nemad oleks olnud sellise eskapistiku mentaliteediga, et oh, õudust jäda, mul tahetakse nahk seljast koorida või mind tahetakse, ma ei tea, lõvid ette visata, siis tõenäoliselt nad oleks oma usust lahti öelnud. Ma praegu loen ühte kirikuisa Antiookia Ignaatiust. See on siis mees, keda Süüriast parajasti viiakse Rooma hukkamisele. Antiookia kiriku piiskop ja selline üks varajastest kirikuisadest. Ja mulle väga avaldab muljet see, mis moodi ta kirjutab kirju erinevatele kogudustele oma rännaku ajal. Ei hali see, et küll mul on paha ja vaadake need jubedad Rooma sõdurid mu ümber ütleb, et jah, igavased pantriteks, nagu ta neid nimetab, et igavased lurjused nad siin on, aga mis mulle eriliselt muljet avaldab on see, et ta nii Rooma kui teistele kristlastele toetab meelde, et
ärge palun sekkuge sellesse asjasse. Las ma olla see vili, mida Jumal laseb nende metsalajate hammastega jahvatada jahuks ja küpsetada leivaks, et ma olen valmis. Absoluutselt mingit hirmu, kartust, paanikat, ta pigem ütleb, et palun ärge isegi palvetage, et Jumal mind päästaks. Või et keegi kostaks minu eest, et mul armu antaks, et las olla, ma olen valmis minema, et ta ei ole suitsiidne, ta ei ole elust tüdinud ega midagi sellist, aga tema jaoks see reaalsus, et nagu Paulus ütleb, kui ma olen ihust ära, siis ma olen Issanda juures, see on nii reaalne, et ta ütleb, et ärge minu pärast muretsege, ma pigem lähen ja annan tunnistust oma usust seal samas Roomas, isegi siis, kui see tähendab seda, et ma oma eluga pean hüvasti jätma. Nii et vastates otsesele küsimusele pika kabja plaginaga pean ütlema, et ma pigem julgustaks inimesi valmistuma selleks, et me oma usust kinni hoiaksime ka siis, kui asi on raske. Sest noh, kõik märgid näitavad, et asjad ikkagi sinna poole lähevad. Ütleme, kõik see selline globaliseerumine, selline 1984. aasta stsenaarium, kes on Orwelli lugenud, et see ikkagi väga sinna poole kaldub, et me peame olema nendeks asjadeks valmis ja kui me ei ole ja ainult uinutame ennast selle lootusega, et me siit pääseme, libiseme nagu libe lutsu kala, siis me tõenäoliselt ei ole ka tegelikult valmis lõpuaegadeks. Ma tahaksin natukene võib-olla külge muuta. Kuuleme ka tihti kristlaste seas sellist õpetust või sellist meelelaadi, et meie elu tegelikult peaks olema Kristuse väes võidus kogu aeg ja mitte ainult isiklikult, vaid ka meie riigis ja meie ühiskonnas, et meie kui maa sool muudame seda. Ja mind huvitaks, kui sa sellel teemal natukene räägiksid, just selles valguses, mida Piibel näitab. Ja võib-olla ma korraks lisan veel, et see mõtteviis Kingdom Now, me oleme sellest kuulnud ja see on üsna laialt levinud, et täna nüüd ja praegu ongi see kuningriik ja meie peame selle kehtestama. Ma pean ütlema, et meil oli Ameerikas üks sõber, kes ütles sellist asja, tõesti tore mees, aga tema oli nüüd preterist, kellest sina rääkisid alustades. Ja tema ütles, et apostlid lihtsalt ei olmanud seda väge, nad ei osanud veel kasutada seda, mis neil oli antud. Aga et nüüd meie juba oskame. Et kuidas sellistele asjadele nagu valgust üldse peale lasta ja kuidas sellesse suhtuda? No muidugi esimene alarm, mis peaks käima minema, minu arvates oleks see, et kui keegi arvab, et meie praegu oleme kõvemad tegijad kui apostlid, et ma kohe kindlasti seda seisukohta ei jaga. Ma ei ütle, et me peame kuidagi mingid alaväärsed olema, aga ma osun, et ikkagi kõige ehedamal kujul kristlus, Jumala pärand, sai edasi antud neile, sest Piibel ütleb väga ühemõtteliselt ja selgelt, et kogudus on rajatud apostlite ja prohvetite vundamendil. Et kui me ütleme, et teate, me oleme kõvemad venikesed kui need, kes vundamendi moodustavad, et no siis tõenäoliselt meil on natukene põhjendamatult kõrge enesehinnang. Et ilmselt päris nii lihtne see ole. Tõepoolest, jah, preterism on täpselt see õpetus tänapäeval, mis näeb tulevikku ja lõpuaegu pigem sellises optimistlikus ja positiivses toonis. Et rasked ajad on möödas, nüüd austausse. Huvitav on see, et sellised meeleolud levivad harilikult siis, kui mingil konkreetsel riigil või rahval ühiskonnas või maailmas läheb hästi. Keegi piibliõpetaja tõi võrdluseks Suur-Britannia siis, kui ta oli Suur-Britannia 19. sajandil. Maailma tipp. Päike ei loojunud nende impeeriumi, nende kuningriigi kohal kuskil, noh, üle terve maailma oli neil valdusi. Ja juhitakse tähelepanu selle, et huvitaval kombel just siis said väga populaarseks just täpselt sellised, noh, tänapäeva terminoloogia järgi siis see nii-öelda kuningriik nüüd teoloogia. Lauluraamatud olid täis laule, et kuidas meie läheme ja võtame kõik ja valutame kõik ja meie omad igasse valdkonda pukki ja siis meie toome kohale nii-öelda selle taevase kuningriigi. Ma ei näe Uuest Testamendist mitte ühelgi autoril, kes kirjutab lõpuaegadest. Ja lõpuaegadest ja Jeesuse tulekust kirjutatakse palju Uues Testamendis, on enam kui 300 korda seda mainitud, nii et noh, see on üsna tõsine teema.
ma ei näe ühtegi autorit, kelle nägemus lõpuaegadest oleks selline happy-clappy positiivne, et kogudus tõuseb esile, saab olema võimupositsioonil kõigis valdkondades, hariduses ja kultuuris ja meedias ja igal pool panganduses ja ma ei tea, majanduses, kus tahes veel. Et pigem ikkagi Uue Testamendi autorite nägemus on see, et lõpuaegadel kurjus saavutab oma nii-öelda kontsentratsiooni täiuse. Minu lemmik piibli õpetaja on Derek Prince ja Derek Prince ütleb, et see roiskumine on pöördumatu protsess ja et lõpuaegadel see roiskumine jõuab nagu oma maksimumini. Need samad võrdlused, mida ma tõin, noaeg ja lotiaeg, täpselt samamoodi nad olid küpsenud oma nii-öelda roiskumises maksimumini ja siis Jumal sekkus. Kõik need kohad, kus me näeme Uues Testamendis õpetusi lõpuaegadest, need kõik on ikkagi pigem sellised, et vaenlane teeb kõik, mis vähegi võimalik selleks, et oma positsioone kindlustada, et ükski inimühiskond ei ole suuteline maapealset paradiisi looma. Seda on ju püütud korduvalt. Prantsuse revolutsioon ja kommunism ja kõik on püüdnud maapealset paradiisi tuua. Ja see on igal pool läbi kukkunud. Ma mäletan kunagi, need olid ühed Lõuna-Aafrika vennad, kes millalgi Eestis tulid ja ka kuulutasid umbes, et noh, meie mehed igale poole pukki ja siis on kõik hästi. Ma kuulasin neid jutte ja kuulasin nende mingite teiste konverentside salvestusi ja mõtlesin, et kallid vennad, meil on see eksperiment juba läbitud ja me nimetame seda keskajaks, kui kirikul oli kõik see, mida teie praegu taotlete. Võim enam vähem igas valdkonnas ja noh, nii-öelda tippude tipp. Ja see ei lõppenud hästi. Ja et noh, kui teie usute, et teil see eksperiment nüüd praegu paremini lõpeb, siis ei taha nüüd nagu sarkastiline olla liigselt, aga mingil määral ikka. Et noh, jõudu teile, proovige, aga ma ei näe kusagilt ei piiblist ega ajaloost, et see kunagi õnnestunud oleks. Nii et noh, pigem on see, et inimühiskond jõuab haripunkti, ammendab kõik oma nii-öelda ressursid ja jõuab ikkagi selle sama tulemusin veel, et ilma Jumalata me maapealset paradiisi ei ole suutelised looma. Meid on nii-öelda sealt sellest Edenist välja aetud ja kui tuleb tagasi rahuvürst Jeesus, siis ta taastab selle, mida ükski inimene ei suuda. Nii et mitte meie ei valmista talle kuningriike, millest see tema tagasi tuleb, vaid tema tuleb ja rajab kuningriigi, mida meie ei ole kunagi suutnud rajada. Väga hea. Teine asi, mida ma tahaks ka adresseerida, on isegi kristlaste hulgas me kuuleme vahel ütlemist, no kogu aeg on ju mõeldud, et aeg saab otsa. Et kuidas sa sellele vastad, et kogu aeg on öeldud seda, et ärge nüüd alarmeerige kedagi, meil on hea elu ees, kõik on rahulik, täpselt nii nagu läbi ajaloo on olnud. Mille järgi sina allan, vaatad ajamärke, kas sa vaatad, mida sa ütled selle peale? Ega selles jah, palju eksimusi näha ei saa, kogu aeg on räägitud tõepoolest, ega neid viimse päeva ootusi, kui esimene aasta tuhat vahetus, siis oli kristlastel suur selline apokalüptiline ootus, et nüüd saab aeg läbi. Luteri ajal, kui türklased olid Viini ajal, siis arvati, et nüüd on kõik käes. John Wesley metodisti kiriku rajaja juba pani enam vähem paika, et siis ja siis saab aeg otsa. Noh, rääkimata kõigist teistest, kes kuskil valgetes linades on mäged otsa roninud ja sinna ootama jäänud, et kohe viiaks ära. Minu usu elu jooksul on mitu daatumit läbi käinud, kus siis kõik saaks pidanud sündima. Kõik need on osutunud ekslikuks. Aga noh, inimese optimism on ikka nagu hämmastav ja piiramatu, et mis siis, et kõik enne meid on eksinud, me ikka paneme paika. No päeva ega tundi, ütles Jeesus, ei tea mitte keegi, tema isegi oma maapealse eluajal ei teadnud, et ei tea inglid ka, ainult isa teab. Aga samas ta noomib varisere, et ei mõista ajamärke. Et taevast ja ilma suudate mõista, aga samas ajamärke ei suuda. Ehk siis noh, Jeesus eeldas, et on mingid ajamärgid olemas ja ta pani pahaks, kui inimesed neid üldse ei mõistnud. Noh, nende puhul oli siis see, et messias on nagu lihast ja luust teie silme ees, haiged saavad terveks, kurjad vaimud aetakse välja, Jumala kuningriigi invasioon on alanud ja te ei saa aru, te töötate vastu sellele. Et mis nüüd tänapäeval minu jaoks on need põhilised märgid, need ajamärgid, no ma kõigepealt vaataks Iisraeli riiki, sest ma arvan, et see võiks olla see mõõdupuu, see viigipuu, mida me kõigepealt peaksime vaatama. Et kui näiteks isegi Luther ütles, et mingi 1000 aasta on rahuriik või mingi Iisraeli riigi taastamine, et see on soovunelm,
et keegi pidanud seda võimalikuks, kui Theodor Herzl kuulutas, et 50 aasta jooksul pärast minu surma on see, millest mina praegu räägin, eks siis see sionistlik liikumine, et see on kõik saanud teoks. Ja ma praegu võin valesti tulistada puusalt, aga see oli 40 äkki mingi 8 aastat vist pärast Herzli surma, kui läks see täide, rajati Iisraeli riik, eks aasta 1948. Nii et viigi puu sai taastatud. Ja Jeesus ütleb, et lõpuaegadega seoses, et vaadake viigi puud ja kõiki puid, ehk siis Iisraeli riiki ja samas mujal toimuvad ka. Lõpuaja sündmuste jaoks me näeme, et peab olema Jerusalem iseseisva Iisraeli riigi pealin. Enne 67. aastat seda asja ei saanud olla, nüüd on. Jeesus kuulutab Luuka 21. peatükis, et paganate ajad saavad täis, paganad ei saa enam tallata Jerusalema, see on nüüd täis saanud, eks? Jerusalem on Iisraeli riigi pealin. Ja noh, Ameerika Ühendriigid juba tunnustavad pealinnana, mõned riigid tunnustavad, enamik riike veel mitte. Kindlasti juutide kodumaale pöördumine, sest noh, me näeme ikkagi lõpuaja kontekstis seda, et Iisraelil on ülitähtis roll ja ilma selleta need asjad ei saa teostuda. Ehk siis kõik sellele eelnevad mingid viimse päeva või Jeesuse tuleku kuulutused juba automaatselt selle tõttu pidid osutuma valeks, et ei ole Iisraeli riik, ei ole Jerusalem pealin, ei ole juudid tagasi pöördunud, massiliselt veel vähemalt mitte. Siis mida ma näen veel, Rooma 11. peatükis Paulus ütleb, et siis kui paganate täisarv on läinud sisse, siis päästetakse kogu Iisrael, ehk siis juutide pöördumine. Juutide pöördumine, paganate täisarv ilmselt veel sisse ei ole läinud, aga me näeme, et järjest rohkem on messiaanlike juute. See, mida ma ei oska puusalt tulistada neid arvusid, aga ma siit sealt olen nendega tutunud, et noh, nii palju juute, kes oma messi ära tunnevad, ei ole ajaloos mitte kunagi olnud. See on minu jaoks märk sellest. Ma just täna hommikul lugesin Sakaria raamatust seda, et siis nad äkki näevad, nende peale valatakse palve, anumise, kaastunde vaim ja nad näevad, kelle nad läbi pistsid. Mõistavad, et see Yeshua on meie messias, kelle meie hülgasime ja põlgasime ja nüüd võtavad vastu. Kindlasti üks lõpuaja märke on maailma evangeliseerimine. Matteuse 24.14, seda evangeeliumi, kuningriigi evangeeliumi kuulutatakse kõigile rahvastele tunnistuseks ja siis tuleb ots. Noh, ei ole kunagi varem nii palju evangeelium levinud kui tänapäeval. Meil on võimalused ka seda teha. Teine väikse kõrvalepõike ilmutusraamatus on selline huvitav koht. Räägitakse seal kahest prohvetist, kes kuulutavad rahvale meeleparandust ja on igaseks peavaluks neile. Jerusalemas, kus juures spekuleeritakse, kes need olla võivad, aga spekulatsioonidega ma praegu ei tegele. Ja lõpuks nad tapetakse. Ja siis on selline huvitav koht ilmutusraamatus, kus öeldakse, et ja nende surnukehasid nähti kõigi rahvaste seas 3,5 päeva jooksul ja siis lähtus elu vaim Jumalast äratas nad üles ja võttis taevasse. See ei saa olla võimalik ühelgi teisel ajal peale tänapäeva, kus meil on televisioon, internet, kus me saame samaaegselt, kõik rahvad üle terve maailma saavad näha midagi, mis on toimumas seal. Nii et noh, jällegi see globaalne infolevik ja kaasaratud evangeeliumi levik. Kindlasti selliseid, noh, mõni ütleb, et sõjad, Jeesus räägib sellest, et kui ta ütleb lõpuaegade kontekstis, mis need märgid on, siis sõjad ja rahva rahutused. No mõni ütleb, et neid on kogu aeg olnud. Ja neid on kogu aeg olnud. Üks ajaloolane Will Durant arutas kokku, et inimkonna 3500 kirja pandud ajaloo aasta jooksul on olnud 268 rahuaastat. Terve inim ajalugu on sõja ajalugu tegelikult ja ma arvan, et need 268 polnud ka rahuaastad. Kuskil keegi ikka sõdis. Et jah, inimkond on sõjakas ja inimkond on sõdinud kogu aeg. Aga sellises mastabis, näiteks nagu 20. sajandil, kus ütleme siin esimeses maailmasõjas, ma mäleti, kas oli 17 miljonit ja teises maailmasõjas kuskil 6-70 miljonit inimest sai surma. No sellist asja pole olnud 20. sajand, kõige jubedam sajand ajaloos üldse selles mõttes. Nii et noh, sõjad kindlasti, rahva rahutused, ilmutusraamatust me näeme seda, mida tänapäeval me nimetame globaliseerumiseks. Et selline universaalse ülema ilmse võimu taotlus. Noh, viitasin siin Orwelli raamatule 1984, kui mina seda lugesin, siis ma ütlesin, et
kuidagi kurja kuulutavalt tuttav tundub see, millest ta siin kirjutab, et noh, kui loomade farm oli selline nõukogude režiimi pila, siis noh, see oli ebameeldivalt kaasaegne. Kuigi ta kirjutas selle pärast teist maailmasõda, ma ei mäleta 60-tel või millas oligi. Et see kindlasti antikristuse taotlus saada üle maailmne võim, et noh, seda ei ole õnnestunud ühelgi impeeriumil varem, mingisugused osad suutnud oma võim olla saada. Ilmutusraamatust me näeme, et on ees ootamas kliimamuutused, noh, näiteks ekstreemne kuumus tänapäeval teemaks, on kosmilised katastroofid, looduskatastroofid, mida kirjeldatakse, et nende sagedus. Mõni võib-olla vaidleb vastu, ütleb, et need maavärined, et need ei ole sagedasemad, me lihtsalt registreerime need paremini. Mina ei ole selles valdkonnas pädev vastama, aga noh, ikkagi kõik need on asjad, millele Jeesus viitas kui märkidele, et on looduskatastroofid, kosmilised katastroofid, epideemiad sellises mõõtkavas, mida pole varem olnud, kõik võimalikud sellised kliimamuutused. Ma saan aru, et me tahaks palju detailsemat. Ma saan ise ka, olen osa sellest klubist, tahaks teada, et noh, mingi konkreetne verstapost, et siis hakkas stopper tiksuma. Aga miks ilmutusraamatus näiteks öeldakse korduvalt, et ärge muretsege, see ja see asi kestab 1260 päeva, see ja see asi kestab 42 kuud, see kestab aeg, ajad ja pool aega. See on kõik 3,5 aastat. Aeg, 1 aasta, ajad, 2 aastat juurde, pool aega, 0,5 aastat juurde. Miks ta neil ütleb on see, et neil on juba nii-öelda stopper käima vajutatud juba konkreetsed sündmused, näiteks antikristus on juba avalikuks saanud. Ja siis saab arvestada, et noh, nüüd nende asjade kulminatsioon ei ole enam kaugel, et noh, nüüd on 3,5 aastat. Praegu ma usun, et me oleme ainult liikumas selle poole. Veel ei ole antikristus, mina arvan, veel avalikuks saanud ja selles mõttes stopperit veel ei ole tiksuma pandud. Kas on üks asi, mida sa järgmiseks ootad või vaatad ajamärgina piibli põhjal? Mina ootan seda, millest Peetrus kuulutas nelipühi päeval, et kõiges selles hukku ja hävingu ja antikristuse sõdade ja kliimakatastroofidega seoses Peetrus ütleb, et viimsel päevil ütleb Jumal, et ma valan oma vaimust välja kõige liha peale, teie pojad ja tütred hakkavad profeteerima, vanemad uinuvad unenägusid nähes ja ta ütleb, et siis selle kõige kontekstis, selle keskel, jah, tuleb verd, tuld, suisu, sambad ja nii, mida iganes veel. Et mina pigem ikkagi ootan seda, sest võib-olla ma olen ravimatu optimist, aga ma usun, et enne suurima kohtu tulekut tuleb suurim armu välja valamine. Läbi terve piibli me näeme seda, et ikkagi kõigepealt Jumal pakub oma armu ja noh, kui võtta nii, Jeesus ütleb, et nii suurt viletsust ei ole kunagi maa peal olnud. Ehk siis, kui tuleb nii raske aeg, ta ütleb, et seda ei ole kunagi olnud, ei tule ka, et ükski liha ei pääseks, kui seda ei lühendataks ära valitute pärast, siis on ainult loogiline, et enne seda tuleb suurim Jumala armu välja valamine. Et see on see, mida mina ootan. Tänu Jumalale. Mõni ütleb, et see on muidugi juhtunud, eks ole ju? Et see juba on sündinud, kuna meie tütred juba on vaimust osa saanud ja profeteerivad, mõnes peres vähemalt. Aga jah, ärkamine muidugi on üks teine teema. Mida sina selle lõpuaja suhtes näed? Kas sa viitad heale ajale, kus Jumal kallab välja oma vaimu? Kuidas see sinu silmis väljendub piibelikult? Mida sa kujutled selle all? Mina kaldun arvama, et need on paralleelsed protsessid. Et samal ajal, kui ütleme, ühiskond läheb järjest pimedamaks ja kurjemaks ja karmimaks, siis Jesaja ütleb väga hästi, Jesaja 60, pimedus katab maad, pilkane pimedus katab rahvaid, aga sinu kohal koidab issand ja sinu kohal nähakse tema auhiilgust ja ta ütleb, et siis rahvad tulevad selle paistuse, selle auhiilguse juurde. Et samal ajal, kui kõige pimedam aeg on maailmas, on kõige võimsam aeg koguduse jaoks, vähemalt seda pakutakse, kes läheb kaasa, kes mitte, on meie valik. Ma Eesti kontekstis olen seda siin seal välja toonud, et noh, Eestis ei ole mitte kunagi olnud ühtegi suurt ärkamist heal ajal. Kõik ärkamised on olnud rasketel aegadel. Suurim ärkamine oli vennastekogudes ärkamine pärast põhjasõda, mis sellel eelnes.
oli kõigepealt nälg, katk siis 1700–1721 põhjasõda, Eesti rahvas peaaegu välja suremas 100–150,000 inimest järel ja pärast seda tuleb suuri märkamine, eestikeelne piiblitõlge ja nii edasi ja nii edasi. Kui me vaatame 100 aastat edasi Läänemaa ärkamisteks, see millistes tingimustes totaalne venestamine, igasuguse sellise elava usu nii-öelda ära peletamine ja alla surumine ja selle kõige keskel tulevad Rootsist Österblom ja Turen ja hakkavad kõigepealt Vormsis ja Noarootsis kuulutama ja siis see levib üle terve Läänemaa ja mõjutab ülejäänud Eestit. Kui me vaatame Stroomi ärkamist 1905, noh, kes mäletab, 1905 oli Venemaal selline raputust aasta, et midagi head ei võiks oodata. Ja selle keskel puhkeb minu kodukandis Stroomi ranna lähedal üks kõige võimsamaid ärkamisi Tallinna linna, Stroomi ärkamine, kus tuhanded ja tuhanded inimesed mööda Paldiski maanteed marsivad Stroomi poole ühte suvilasse, kus need teenistused algasid seal. Kui me kerime edasi näiteks Oleviste Efata ärkamisse, eks Nõukogude võim loob kiriku, 1950 paneb kokku 8 väikest baptisti vabakogudust või nelipühikogudust selleks, et hoida käppa peal ja selleks, et nad teineteist oma nägelemisega neutraliseeriks. Ja selles koguduses ootab nii-öelda peakohal neid ettekuulutused, et seal tuleb ärkamine, noh, võimatu ei saa olla. Aga 70-ndate lõpus, noh, kõige intensiivsem oli, ütleme, 78–80, Nõukogude liidu suuri märkamine üldse, kus üle terve liidu tulevad inimesed ja saavad massiliselt terveks ja vabaks. KGB kõrval. KGB peakorteri kõrval, täpselt. Et noh, kui ma seda vaatan, et kuidas on võimalik, et nii ebameeldivatel aegadel nii võimsad ärkamised toimusid, noh, siis ei ole mul raske uskuda, et kui on globaalsed ka väga vastikud ajad ja tõesti pimedus katab maad ja pilkane pimedus rahvaid, et siis Jumala rahvas kerkib üles. Ja ma usun, et noh, see on see, mida tegelikult meile pakutakse ja milleks meid kutsutakse. Kui tohib, ma tõmbaksin nüüd meie isikliku usuelu peale kogu selle laia ja suure ja tegelikult mõnevõrra, ütleme ausalt, et väga palju lahkarvamusi, eriarvamusi, vaidlusi läbi sajandite on toimunud sellel teemal. Aga nagu sa alguses ütlesid, mida saan mina teha? Et mis on need asjad, mida kristlane, kes teab, et aeg saab otsa? Et see on siiski Jumala sõnas öeldud, et võt see ajastus saab otsa ja tuleb üks uus aeg. Mis on need põhiasjad, mida me peaksime silmas pidama? Mida sina, Allan Kroll, ütled Jumala rahvale praegu? Et kuidas oma südant valmistada, kuidas oma elu? Kui ma vaatan Jeesuse tähendamissõnasid, ta väga paljudes tähendamissõnades räägib valmidusest oma tagasi tulekuks, sest joonistub minu jaoks üks selline selge liin välja, et see valmidus ei ole mitte lihtsalt mingi emotsionaalne tunnetus, et ma arvan, et ma olen või ei ole, vaid need on konkreetsed tegevused. Et no võtame näiteks tähendamissõna talentidest. Iga ühele anti midagi, need, kes kasutasid ja teenisid juurde, nendega läks hästi, see, kes ei kasutanud, sellega läks kehvasti. Kes olid valmis oma isanda tagasi tulemiseks? Need, kes olid aru saanud, et Jumal on mulle midagi usaldanud, minu asi on seda nüüd kasutada, mitte maha matta. Noh, talentidega saab igast muid asju ka teha, neid saab kasiinos maha mängida, neid saab enda huvides ära kasutada, oma elu üles ehitada, aga noh, ma saan aru, et ma peaks nagu isanda tööd sellega tegema. Siis kui me vaatame näiteks tähendamissõna heast ja halvast sulasest, üks öeldakse, et määrati õigel määratud ajal jagama rooga oma rahvale. Ja üks öeldakse, et tegi seda niimoodi ja teine vennike, kes ei teinud, tema siis arvestas sellega, et mu isand viibib tulles, mun aega küll veel. Ja siis öeldakse, et selle sulas isand tuli tunnil või päeval, mida ta ei osanud ette aimatagi, raiusta pooleks ja viskasta sinna, kus on ulujad ja hammaste kiristajad ja silmakirjatsejad. Mis pärast? Sellepärast, et ta ütleb, et ta hakkas sööma, jooma, purjutama, kaasulased peksma. Ehk siis noh, ta ei lihtsalt praktiliselt ei täitnud seda ülesannet, miks ta oli pandud. Noh, ütleme tähendamissõna kuninglikust pulmast. Kutsutakse pulma kõiki, üks vennike tuleb sinna, ei ole õiged riided seljas. Noh, mõni ütleb, et kehv lugu, polnud raha osta. Tegelikult pulma isand andis pulmariided sellel ajal.
miks ei pannud selga, ei tea. No, see on ütleme siis selline isikliku puhtuse ja pühitsuse teema. See rüü sümboliseerib seda, eks nagu ilmutusraamatus me näeme. Et see on ütleme selline kristlik karakter, puhas usu elu. Et kui ma seda elan, siis sellega ma olen valmis. Tähendamist sõna kümnest neitsist. See on selles mõttes huvitav, et see on selline tähendamissõna, kus magama jäid kõik. Kõik ootasid, et tuleb juba varsti-varsti ja ei tulnud. Ja siis jäid magama ja noh, siis kõik teavad seda lugu, ühtedel oli õli piisavalt. Ehk siis valmidus oodata kauem, kui ma arvan. Või kauem, kui tunduks mõistlik. Et see oli noh, täpselt see sama, mida ma siin enne rääksin ülesvõtmisega seoses. Et ma pigem kogun õli natukene kauemaks. Ja arvestan, et võib-olla on tarvis rohkem, mitte nii, et noh, ma mäletan, ma olin noor kristlane, siis arutasime piiblikoolis, et mis sa arvad, et kas Jeesus tuleb tagasi 5 või 10 aasta pärast? Et sellised optimistid ütlesid, et noh, pigem 5 ja need, kes olid usus natukene võib-olla pessimistlikumad, noh, 10 võib-olla. Noh, see oli aastal 1993-94, et sellest on natuke aega mööda läinud. Nii et ma arvan, et tegelikult see, mida mina tahaks öelda, et see praktiline valmidus Jeesuse tähendamissõnadest koorub väga hästi välja. Et sa esiteks mõistad, mis on sinu koht ja ülesanne siin Jumala riigis. Võtad vastutuse, kasutad seda, mis on sulle antud. Hoiad oma elu nii palju, kui sina suudad Jumala sõnaga kooskõlas. Ja kui sa seda teed, siis ma arvan, et ei ole sisulist vahet, kas isand tuleb kell 1 öösel või kell 3 öösel või kell 6 hommikul, et sa oled valmis selle jaoks. Ma olen vaadanud juudi rabid sellist siis ooteaega või seda, kuidas nemad ootavad samamoodi messiat. Ja nagu mul hea juudis sõber on öelnud, et kui messias tuleb, siis ta küsib, et kas sa oled ka varem siin olnud. Noh, see on nende lähenemine, aga üks nendest rabidest, keda ma olen kuulanud, Alonna Naava, ta ütleb nii, et ei ole judaismis ka mitte ühtegi takistust selleks, et messias ei võiks ilmuda homme ja tulla ja rajada siis see nii nagu nemad usuvad, siis uus Iisrael, uus Jeruusalem ja kõik sinna. Nii et see valmidus tegelikult, millest sa täna oled rääkinud, et me peaksime olema valmis igaks hetkeks, ka see, et kui me täna läheme siit välja ja annaks Jumal, et ei juhtuks, aga kui telliskivi pähe kukub, et nagu ikka on öeldud, siis me läheksime ikka sinna, kus on õige ja et me oleme oma talente kasutanud ja nii nagu sa oled seda ka siin väga niimoodi, hästi meile edasi annud. Aga just see, et sageli minnakse ka vaidlema paljude nende teemadega ja just lõpuajad on selline teema, kus ühed väga tuliselt väidavad ühtepidi ja teised väga tuliselt väidavad jälle vastupidi ja võib-olla hoopis tekivad seal mingisugused sellised lõhed või eriarvamused nii tugevad, et minnakse lausa karvupidi kokkupiltlikult öeldes. Mida sa ütled sellises olukorras inimestele, kes täna nagu seisavad oma sellise kuidas ütelda selle posti otsas ja ütlevad, et see on ainukene õige versioon ja teisi ma üldse ei kuule ka ei võta arvesse. Nagu ma ütlesin siin saate alguse poole, et ma hakkasin seda teemat õppima aastal 1996 ja noh, päris põhjalikult mäletan mitu kuud ma ei lugenud mingit kirjandust lõpuaegadest ühtegi raamatut, mõtlesin, et ma ei taha teiste teooriaid endale pähe, ma tahan ainult piiblit ja ma lugesin piiblist ainult kõiki neid raamatuid ja neid peatükke, kus räägiti lõpuaegadest. Ja kuskil paar aastat ma tundsin, et ma ei ole tegelikult valmis sellest õpetama ja ei teinudki seda. Rääkisin ainult seda valmiduse teemat, aga mitte mingit sündmusi. Siis olid mingid aastad, kus ma seda päris palju õpetasin ja nüüd oma patu tunnistades mingi hetk ma hakkasin tajuma, et mis on selle praktiline väärtus, kui ma hakkan täpselt paika panema neid taatumeid, et näed siis tungib, ma ei tea, nagu kunagi õpetati, et Venema tungib kallale Iisraelile ja siis kogudus võetakse sellel hetkel üles ja nii edasi. Ja ma sain aru, et olulisem kui need lõpuaegade sündmused on just see sama valmiduse osa, millest ma olin alustanud. Ja teiseks ka see, et minu see nii-öelda isiklik eshatoloogia, see minu isiklik elu, et mina ei tea, kas Jeesus tuleb tagasi minu elu jooksul või mitte, seda ma tean, et ühel hetkel surm minu stopperi kinni paneb
ja et ma pean selleks valmistuma ja siis ma hakkasin rohkem õpetama just sellest nii-öelda isiklikust esotoloogiast. Et ma arvan, et nendele vaidlejatele ma ütleks seda sama, et vähemalt arvestame võimalusega, et lõpuaegade suhtes meil ei pruugi igas punktis õigus olla. No kes oleks suutnud Jeesuse esimese tuleku kohta selgitada neid ettekuulutusi, et ta peaks olema Betlemast, samas teda hüütakse naatsaretlaseks ja samas oma poja ma kutsusin Egiptusest. Meil on siis nagu kolm koolkonda, et Betlema, Naatsaret ja Egiptuse koolkond. Kõik on veendunud, et nende õpetus on piibelik. Ja siis äkki, et see tosutub, et Jeesus isikus kõik need kolm läksidki täide. Sündis Betlemas, läks Egiptusesse, tuli Naatsareti. Nii et õigeks osutusid kõik, aga kui iga üks oleks eeldanud, et minu õpetus on õige ja see välistab kõik teised, siis nad oleks sellega eksinud. Mul on saate lõpuks üks naljakas fakt ka, et vähemalt Ameerikas tihti öeldi biibliõpetajatele, vaata, et sa ilmutuse raamatut ei õpeta. See on nagu see koht, kus sa lähed ja siis sul on jama on maja täis ja me ei jõua seda ära koristada. Ja ma mõtlesin kuulajatele ütelda ka, et ilmutuse raamat jälle ütleb, et sa oled õnnistatud, kui sa seda õpid. Nii et ma arvan, Jumalal on ka sinust hea meel ja meil on tõesti põhjalikult hea meel, et me saame sinu käest selliseid küsimusi esitada. Sest eeldates seda, et igal ühel ei ole võimalus nii sügavalt seda teemat õppida kui näiteks sinul ja mõnel õpetajal veel, siis meil inimestel on vaja võimalik neid küsimusi esitada. Nii et aitäh tulemast! Me tahame tõesti öelda, see oli väga rikas. Ilmselt me kõik seedime tükka aega veel, mida sa täna oled jaganud. Ma tahan öelda suur tänu ka vaatajatele selle saatega kaasas olemisest. Me näeme teid järgmisel korral taas ja siis me räägime maine versus taevane kuningriik. Taas nägemiseni!